Cúig Lacha Beaga, 5 little ducks. Cúig Lacha Beaga amach láháin, Thar an gnach is sa bhd géin. Dúirt Mommy Lacha, quack, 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 ach níor tháinig go ceithre Lacha Beaga as. Cúig ceithre Lacha Beaga amach láháin, Thar an gnach is sa bhd géin. Dúirt Mommy Lacha, quack, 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 ach níor tháinig ach trí Lacha Beaga as. Cúig trí Lacha Beaga amach láháin, Thar an gnach is sa bhd géin. Dúirt Mommy Lacha, quack, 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 ach níor tháinig go gá Lacha Beaga as. Cúig gá Lacha Beaga amach láháin, Thar an gnach is sa bhd géin. Dúirt Mommy Lacha, quack, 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 ach níor tháinig ach Lacha Beaga amháin as. Cúig Lacha Beaga amháin láháin, Thar an gnach is sa bhd géin. Dúirt Mommy Lacha, quack, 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 quack. Ach tháinig an Cúig Lacha Beaga as.